Decóttar Registration Department, yáni JPN ot estekbal gorá zar. E video gán óilde zormo yáto addainna fuaindor registration, yáni doftor goríbar karwai ókkolor babute. Faisal edde Wedinaye tarár foóila fuar zormolla entazar gorér. Tará foóñsibar entazar gorédde thaimot Wedinaye tarár foóila fuagúa Asanor sáñte Ampang hospitalot biyaiyé. Ho ek din fore Wedinare hospitalottu neelai diyé ar górot zaibólla ejazot diyé. Naase Faizelore tarár fuar zormo ze honó ekkán decóttar registration department yáto JPN ofisot zaiyóre doftor goríbar mocuwara diyé. Naase Faizelore cek goríbar lisor uore darmudor gorí habosfonna ókkol fúañti aníbolla zanai diyé, ziyán diya giyé dé foromot cámil asé. Zormo rejistar goríbolla e habosfonnagín laibó. 1 lombor, zormo yáto addainna fuaindor registration forom, LM 01. 2 lombor, sinnor card, passport yáto cúddor maa bafor sinnor habosfonna ókkol. 3 lombor, sinnor card, passport yáto dorhás goróiya ókkolor habosfonna ókkol, zodi tará cúddor maa baf noóile. 4 lombor, cúddor maa bafor biyár certificate. 5 lombor, zormor sábutor habosfonna ókkol óilde sóiyine cek goríbar yáto elam gorí diyé dé ceñçí. Zormor age cek goríbar kitab yáto hámil óiye dé maar elajor card. Meérbani gorí lis gorá giyé dé habosfonna ókkolor asóli kopi edde fotokopi anó. Zehón hítar habosfonna beggún toiyar ógiyoi, Faizele UTC KL JPN ofisot tar fuar zormo rejistar goríbolla giyé. Zehón taré dhaikké, Faizele habosfonna beggún zoma dibolla kauntaror uzu giyé. Kauntaror soóñijjaye habosfonna beggún cek gorí saáiyoré beggún thík faiyé. 30 minitottu hom cómot hítar fuar certificate ehón toiyar óiye. 30 minitottu hom cómot hítar fuar certificate ehón toiyar óiye. Faizele tar fuar zormor doftor cúndoijja gorí soillé dé yíanolla kúci óiye.